Woher wussten Sie, dass McCarver Informationen über den Amerikaner hatte? Ich verstehe Ihre Frage nicht. Keller hat mich über Seventh Wave ausgequetscht. Ich hab ihm erzählt, was ich wusste. Und was war das? Vor allem Gerüchte. Etwa über einen Amerikaner, der in Afghanistan Ausbildungslager organisierte. Über einen amerikanischen Berater einer Terrorzelle auf den Philippinen. Solche Geschichten. Und haben Sie ihnen geglaubt? Zuerst nicht. Aber dann schloss sich der Kreis. Inwiefern? Operation Cleopatra. Als ich nach Langley versetzt wurde, hörte ich zum ersten Mal den Namen William Lennox. Lennox war ein Mann fürs Grobe, ein ehemaliger S4-Killer. Cleopatra sollte einen Bombenanschlag im Zentrum von Kairo vereiteln. Es war ein Desaster. Die Bombe ging trotzdem hoch und hat 'ne Menge Leute getötet, einschließlich Lennox. Zumindest dachte das die Division. 3 Monate später tauchte er in Moskau auf, dann in Seoul, Belgrad, Belfast und London. Und immer war er uns einen Schritt voraus. Sie denken, Lennox arbeitet für Seventh Wave? Ob er für sie arbeitet? Er hat Seventh Wave gegründet. McCarver ist erst seit gestern hier. Woher wussten Sie, dass sie Informationen über den Amerikaner hatte? Sergeant Solomon war in Ihrer Einheit. Er hat mich darauf gebracht. Reiner Zufall, sonst nichts. Ich glaube nicht an Zufälle. Was wussten Sie über Ihren nächsten Einsatz? McCarver hatte die Absicht, von Osten aus vorzurücken. Wir sollten über den Friedhof am Rand von Nazran vorstoßen und das Stahlwerk auf der anderen Seite neutralisieren. Wir waren weniger als einen Klick entfernt, als wir angegriffen wurden. Halten Sie die Augen offen. Hier wimmelt es von Heckenschützen. Verdammt! Deckung! Deckung! Scharfschütze! Ziehen Sie den Kopf ein und runter von der Straße! Der Kerl weiß, was er tut. Bleiben Sie unten! Kontakt! Etwa 100 Ziele! Vor uns! Auf 2 Uhr! Gebäude sichern, over. Остался последний. 3, 4, 2, 1. Sichern Sie die Waffe. Vielleicht brauchen wir sie noch. заложников. Отход! Вижу! Отход с позиции! Scharfschütze auf 12 Uhr. Bleiben Sie in Deckung. Ich gebe Ihnen Feuerschutz. Und los! Мы их видим! Зайдите в квартал! Остался последний. Ничего. Цель захвачена! Поехали! Укрытие! Воздух! Halt! Feindliche Patrouille! Всех видим! Докладываю. Шарваня! Все упали! Следим за целью! У нас гости! Ничего. Огонь не прекращай! Отбой! Бегом, марш! Отбой стрельбы! Hier ist 2-1, Feind rückt vor, 12 Uhr. Feuer frei, erschießen Sie die Kerle! Rechte Flanke, mehrere Ziele. beginnt im Keller ein Gangsystem. Nutzen Sie die Gräben als Deckung. Position nur preisgeben, wenn Sie freies Schussfeld haben. Контакт утерян. Двигайся вперёд! Подтянулись справа! Граната! Цель приближается. Есть контакт! Чёрт! Рядом связь! Наблюдаю! Стой рядом! Отбой стрельбы! Быстрей, пошевеливаемся! Наблюдаю! Лимонка! Подходит! Вижу! Ща рванёт! У нас потери! Deckung! Rechts von Ihnen ist noch einer. Rechte Flanke, mehrere Ziele. Передай другим! Есть контакт! Scharfschützen! Принял! Rechte Flanke, mehrere Ziele. Огонь не прекращать! Стой рядом! Scharfschützen! Так, выдвигаемся. Приступить к работе. Граната! Wir sind fast da. Wir dringen über die Gänge vor uns in das Stahlwerk ein. Das ist unser Gebäude. Bringen wir es hinter uns. Отход с позиций! Приготовиться! Погнали! Передать! На позицию! Бегом, марш! На прицеле! Цель белый! Наблюдаю! Граната! Выдвигаемся! Sektor gesichert. Weiter jetzt. Über das Gangsystem kommen Sie in das Stahlwerk. Wir treffen uns dort. Verlaufen Sie sich nicht.